Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 mac, 3 tarík, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Beci perecanir hotá, ekkán baade ekkán. Toi hár dourot mazé perecani ola manúic ókkol uçí aiyé. Híinore naingorí nofariyóre nizottú toba ói zagói foré. Te hétolla ónora ze ze durot asó, sehétot aramot táko, toi teknikore azmo. Yián Borma sorkaror hotá zaladde, perecani gorédde, híin ki hoibá? Góror undure góror bera háçedde, híanor uzu kiyal goillé, uitará de zaladde, zaladde no, héndilla mikká hodún hotá aiyé. Tóile aziya ónorare hodún endilla zaga ba zagattú maincé riport ókkol dahár, dekír. Toi beci maincóre át kaçi felaiyé, teng kaçi felaiyé, át bañi diyé. Tuáñra no dekór falla bolke, zar báiyoré maijjé, íte hoi farer, zar fuaré maijjé, híte hoi farer, zar baforé maijjé, híte hoi farer. Endilla mamela ókkol kemot mazé ór. Iín de perecani zaker gorí no fari fán héndilla dase dahá zar. Tóile hár thaimor mazé héndilla perecani goróinna uçí aiyé de híanor mazé nizor bútore din góli, nizor bútore din góli, mane ki, Allaye ziyán goré yíane behétor, nizam mari zaigói, zeén goríbo gorógói, decór sinta añáre ki fai, en hoi hoi añára eri di félai de hétolla añára híanor mazé hóñçiyóre 20-50 bosóror tolat zaigói de. Saiyó, e bosóró honó, e barot mazé yó honó, onora dase hálka hálka honó dóijjo ni. Onékiye zodi hálka hálka dóijjo dói, táile yó koumi edde decór hamoré arókkána gorí mozbut gorí dóro, sobse yiáne betar. Arókkána mozbut gorí dóro, mootor honó estecon nái, mootor estecon nái hoódde, añára Jafor Arkani sáb mori giyé, Allaye rahmot, Allaye rahmot gorók beci beci, Allaye híbare asan gorók. Ar Nulaim bái entekal ói giyé, héndilla aró beci kemor mazé Rohingyar thaigar ókkol dase, cóhid ói giyé dase. Toi moot hóde híin gailó no, guliyó no, buliyó no, kessú no, moot, moot. Hámaká óibo de yián sóong gorí hoilé hoó fara no foribó. Toi ettára ni ekkán zindigi híanor mazé tuñí jonnotolla kessú ekkán sistem bano na. Jonnot faibolla ekkán kessú sistem ore bano. Toi en hoilé cis yián moot hóde yián hámaká aibó, aijja óilo, raitta óilo, beinna óilo, duijja óilo. Honíkiye añáre mari no faribó, zetokkón foijjonto añár foran, añáttu foran duniyair mazé asé, Allaye raikké. Toi hé hísabor uore tuñí dóraibár kessú nái. Mohóluke mohólukore nofa nuksan di faitto buli Allar ham no táito, Allar ki ham táito? Allah hoódde no, aññíye tuáñrare nofa nuksan di fari de. Allah hoódde, aññíye tuáñrare nofa nuksan di fari de. Mohóluke mohólukore nofa nuksan di no fare de, yiánor uore biccác goró iman ola ókkol, en hoódde. Toi hé hísabor uore Allaye hoódde híanor uore ekin goró. Bondare bondaye ki kessú gorí no faribó. Toi no faribó de híanor uore, no faribó de híanor uore biccác gorónor fóti fóti Allar ham ó goró. Allar ham goríle ba tuáñre kiyé kessú gorí no faribó de. Allar ham no goró de óile, tuñí Allar ham no goríyore Allattú magó de óile kiyé tuáñre ósir aní no faribó musibotottí. Endilla endilla hodún fothú aigiyói, bidiyo, fothú, falana dasana, dase ikká tikká riya beci kessú. Toi noiya hálotor mazé añárar ziba ki hoitám, nam dóille de añár nam kiyá dóijjo senko. Añárar uggúa Rohingya zatir bútore dase Katabba uiththé de Katabba, Bahubali filmor uggúa Katabba no accíla. Ei Katabba, Rohingya Katabba, ibá óiye de ki? Rohingya keçar dabba. Rohingya hotár mazé en hoó diriya, Hindi hotár mazé Katabba en hoó. Tóile Rohingya hotár mazé Katabba no hoiyóre keçar dabba. Ziba Amerikar mazé ehón Rohingyalla buliyóre beci uggúa bura sabet óiye. Ar híba de asé Bormar mazé part zibáye goittó, híbar torfóttu aiccé dé. Hé part híbaye guñçaiyé dé no bare azadire. Bormát part zibá goittó híbaye guñçaiyé dé no fare azadire. Onora ibá háilla goredde no, ibár muri Bormár kúle thík asé. Hon kúle? Híba Bormár mazé zibár uore de asé part goittó, ze part ín mazé de asé búçot thíyail, part híba guñça asé. Ibár uore. Onora ibá uggúare señsaile, señsaiyóre kul goríbolla buliyóre zu no táibo, part ibá guñça asé de étalla buliyóre. Part ibá guñça asé de étalla buliyóre. Kiyá ibá uggúa boóñc, ibáttu kiccú nái. Akoló nái, elomó nái, de asé, kiccú ekkán demakó nái, kiccú gorí zane de héçiyó no. Ibá yián hoi fare. 6 inci hoorot mazé houwá bazu neele, 6 inci hoorot mazé houwá bazu neele, híntu hosánti sur gorí fare. Híin loiyóre teikka houwá banai fare. Ibá ei sób ul fatare kiccú ham zane de. Baki koumi edde dini babote ibá kiccú no zane. Toi ibár fiçottí zin ki ibáye zibá age part goittó, part ibár torfottí zettót ibá eçé foijjái, toi uba muri thík asé, uba muri pure program de de ibáre. Hétolla onora dhakka mailleyó, dhakka mazé de asé, agat mazé bari mariyóre gujja, tor gujja uggúa beha gorí faribá né báiyain? Lamba mikká ekkán godu añára eçé ailor hañc kaçe de. Ken? Hañc kaçe de godu do nái, godu do loi zaiyóre gujjat kum mara foribó. Toi ore tuñí buzí faribá de ki, aga súmmana dhúliyóre tuáñr ikká foribó de. Onora hone ki gujjar uzuwar no dor, agar uzuwar dor de yíanor uore kiccú óibar nái. Aga oindara dile uddá ikkiní goríyóre híñçe óde. Aga ziyán oindara dile uddá túra gorí híñçe óde. Ibá mori no zagói gas. Zodi gujja haçile cém foijjonto no fuçe, yían mazé zodi hodún sai tai siçi dile. Agar mazé oindara dile uddá ikki gorí híñçe óibo de. Yían buzí fara foribó. Te hétolla ibá zettót mazé gujja powerful roiyé, íbaye untú program de, íbaye untú ham ín goré. Toi kemor mazé hom se hom eddúrot mazé mor uggúa andasor mazé 50,000ottú baró beci juwan ókkolore de asé, át theng háitte de asé. 50,000ottú baró beci juwan ókkolore át háçi felar, theng háçi felar, oñl háçi felar, matá háçi felar, hoto dóilla gorédde yían. Hoito raá nái de héndilla direct. Baki raká fothó ziín asé, dahái no farir. Holo kucíle honó mikkátte surote hal ejazot loiyóre onoráre foóñsa foribó, dahá foribó. Héndilla bura. Héndilla bura hoódde zindigi mazé aijjó hunikiyóre hunikiye héndilla goríyore, sistem goríyore, háitte, maijje, sijje de héndilla ziyata maincóre no táibo. Héndilla bura. Te yíanoré onorá sómolibálla bóliyoré teknik asma foribó. Teknik keéngorí asmaibá en hoódde óile híanor uore fikir goró. Ar zará niki gali guloc gorór, gal doonor zoriya honókkan kiccúkkan cis hál no de. Obus no boinno na. Obus no boinno. Gail noiddo. Gail diyóre tuñí dui doilla guná hamot di. Ekkán tar guná fargarai loi felor, te pap gorér din tuñí saf gorí dor. Ar ekkán deki duniyar mazé ekkán bura alfaz bura ói zargói tuáñr abas tán loi. Muúntu tuáñr fute ziyór future asé. Yíanoré hísab gorá foribó. Gail diyóre kiccú hál no óibo. Teknik. Duniyar mazé Israiloré engorí dhoora de maincé. Sorkar ókkolé dhoora de. Kiyá? Israil hoóde híbaye elómor bútotti goijjé de ham. Elómor bútotti goijjé de. Allar loi uzan giyé de koum Israil hoóde. Ítararé basaibó de bana motor ottót udda hone e gorgó gas hoóde híni. Accá, ene. Tóile añárar ziín niki e de asé, zator bútore kuzat guli roiyé, iíne yó gorgó gasór sára tuádde. No buzó yá? Toi Israilor koum iíne elómor bútotti duniyaré dhor diyóre norom goijjé. Akére zibá norom goijjé boille koruna biyaram. Akére zibá norom goijjé boille koruna biyaram. Te tóile onora ze ziyót asó teknik estemal goró. Híbare, gas híbare keéngorí yó télai faribá. Gas zibá zeçé laiggé, dóijje uiththé, híbare híanor maincé keéngorí elai faribá. Híbare keéngorí sistem goríyoré, hon sistemor mazé, hon karwair mazé, dase pawar estemal goríyore híbare ki gorí faribó hoódde, hétokkónot héndila ottót. Dhuli dhuli tákon. Dhuli dhuliyóre íbare chance don, zeto hoto chance bicí ói zongói. Dine uggúa dhoóñr ódde, uggúa fara zargói de íba, ek dhoilla ham ekkán hóraf gorér. Kiyólla? Dojjaloré maitto saái mari nofaribó. Lekin añárar bútore dojjal age aigiyói de, hétolla añára cis híanoré báfo ódde báiyain ókkol zará asó aijjó uddá. Báfibolla thaim íba fúrai giyói de bicí deri ór. Haze baze goró. Teknik haze baze goró, teknikel estemal goró. Teknik hoilé ze ziyán buzó. Karwai. Karwai estemal goró, faidat táiba bekkíne. Warna bekkín nuksanot táiba. Duk faite faite, solli ala Muhammad, Allaye hoiyé de híyanor uore de basi táa fore hámaka, yían bicí dhoóñr. Warna nize basibólla zaga nofaiba. Agor agor koumor dóil, añárar koum eriya, dase hókkoré eri diyóre luwai táa foribó honó mikkát. Kiyá? Duniya ibá zaiboi de, behók ói zaiboi de. Kende Allah dhak óiya no táile behók ói giyói beggún, behók ói zaiboi de, duniya ibá zaiboi de. Héndilla tuáñrattú yó hók eri diyóre, mane beggún behókot fori zaiboi de, hétolla hók eri diyóre honó mikká zai luwai táa foribó de. Ibár mazé zodi onora dec loi no faro de héen tóile, no ta, dec loi no faro, decor ham gorí no faro, decor lai sistem gorí no faro, decor lai torika banai no faro de héndilla óiye de óito gile, ekkubare zat bodoli fela foribó. Rasta nai. Arbar Arkan Arkan hoibar chance nai. Yíanollá nizor woton ziyán asé, yíanollá ham gorón, yíanollá mori faron, yíanollá ziyól haçi faron. Iín hodún Allar ajoror bútore bema bema doro doro, doóñr doro ajor ókkol Allar ma dibo. Doóñr doro ajor ókkol Allar ma dibo. Toi ói cissán eri dibelo. Honnán? Taasufir sistem ziyán asé, uite okuilla, ite ekuilla, uite okuilla, ite ekuilla, ite folana farar, ite dosana farar, ite mosana farar, ite mor bái, ite mor baf, ite folana, ite dosana, eri di felo. Cissán eri di felo. Hókkot mazé bekkín ek faijja ar kainna. Kende hók híyan zomaibólla buliyóre, zibáye tuáñr pathoré dei nofaré, tuáñr has karbaroré dei nofaré, tuáñr sistemoré dei nofaré, cahe íba tuáñr bazi ók, híbar loi tuñí mukabela gorí nofaró de óile, tuáñr bútore aijjó na din aiccé, na dec aiccé, na hók aiccé. Salam alaikum.